Nå, goddag igen. Så skal vi lige raid hotellet. Og det var et rigtig godt hotel. Morgenmaden kunne have været bedre udvalgt, men det var god mad, der var der, hvis det skal være. Og der var nogle gode værelser, det vil jeg nok have lov at sige ja. Ja, det vil jeg. Ja. Og 4 ud af 5 stjerner, 4 ud af 5 stjerner selvfølgelig. Cause bitch, I'm out of control. If you wanna see it while I go, I'm slinging names. I be rocking now, go like I'm Trinidad James, and we never fail. Yeah, pale in comparison, rocking Holy Grail. Yeah, you can say you got it in, I ain't even know about it. They can get it for rockin' royals, that's the Lord chilling on the tennis court. Hej, så vil jeg lige Disneyland. Og what a disappointment, det kan jeg godt sige. Der er jo kun lavet et par vilde, eller nogenlunde, ikke? Og så er resten de små børn og familier. Det giver jeg ikke. Nej. Så nu kommer vi over, nu prøver vi lige en sidste på løs. Så skal vi speede med, så går det lige. Så været i Paris. En god dag. Nu på vej hjem. Bare lige slutte af med at sige tak for turen. Classic. Det må jeg sige. I know, yes, do it every time. See me coming. Warning signs coming soon when you feel that. You already done, son. Say goddamn, who the fuck wrote London? Yes, I'm coming back. Yeah, oh, I got those memos. If you want, they got those memos for hell. So like I'm John Stamos, I'm the uncle. I'm that holla bad girl, fucking that world. If you want, say something. You got nothing that's shine. We like to party, dancing with Miley, doing whatever we want. Yeah. This is our house, these are our rules, and we can't stop getting. Yeah, you gotta work, yeah, you take it to the top. Miley, let me see you twerk. If you wanna do it, I've been working on. Yes, those 3 days, be amazed. Made a fool out of that, those be amazed. Let me see you twerk, man.